Binti de martzu duamilla e dexiotu, saludi, beni benius a Noas in Curtzu, ingitzaus cun sa politica Carbònia, su presidenti de su Consillu Comunali Daniela Marras at cunvocau una sètzida de s'Assemblea Citadina po cenàbara bintitres de martzu a is ses e mesu de merì in sa sala polifuntzionali de Pratza Roma nùmeru unu. In is traballus prus che totu si fueddat de bilànciu, presentada e discussioni de su bilànciu de previsioni finantziàriu duamillaedexiotu, duamillaebinti. Is traballus de su Consillu Comunali ant a sighì in s'òrdini lunis bintises de martzu duamillaedexiotu ses e mesu de merì po s'esàmini e sa votatzioni de is emendamentus de sa nùmeru unu a su nùmeru dexenoi. Martis bintiseti de martzu duamillaedexiotu, ses e mesu de merì, esàmini e votatzioni de is emendamentus de su nùmeru binti a su nùmeru trintotu. E mèrcuis bintotu martzu duamillaedexiotu, a is ses e mesu de merì, votatzioni de bilànciu de previsioni finantziàriu duamillaedexiotu duamillabinti e is allegaus. E lompeus a sa crònaca, Teulada, AC, òmini de corantadus annus, giai nodiu a is carabineris est stètiu arrestau a pustis de essi brintau in d-unu bar e de essi fatu sciolòrius e fintzas arrogau calincuna aina. S'òmini at gitau fortzis cun calincuna tassa in prus At difatis fatu barrancus, po cussu funt lòmpius is carabineris de Teulada e cussus de Carbònia chi ant circau de ddu calmai e nci ddu fai stesiai de su bar. Candu dd'ant pregontau is documentus, s'òmini nd'at bogau a pillu un'arresoja de inguni a lestru dd'ant disarmau, postu is ferrus e po issu nci funt is acusas de resistèntzia, violèntzia e minàcia a pùblicu uficiali. Sant'Antiogu, S'est fatu s'atra dì a mengianu in àula consilari sa cunferèntzia chi serrat su progetu scolàsticu de educatzioni a sa paxi, Mai prus murus, Berlino, ma non sceti, promòviu de su Liceo Scientìficu Emilio Lussu de Sant'Antiogu e fatu fintzas gràtzias a s'agiudu de s'amministratzioni comunali e de sa Fondatzioni de Sardigna. Unu progetu mannu chi at pertocau tres classes de su liceo e chi s'at a serrai cun unu viàgiu stùdiu in sa citadi de Berlino. Medas is atòbius e sa lìnia ghida cussa de ndi sciusciai is làcanas. Duncas su matessi barrancu afrontau ascurtendi e biendi medas progetus, fendi cunferèntzias e atòbius. Sa punna ùrtima de su progetu est cussa de permiti a is studentis de si cunfrontai a pitzus de temàticas contemporàneas cun sa punna de promovi is valoris de s'arrispetu, de s'agiudu e de sa paxi. E lompeus a una noa de utilidadi, Santuanni Suergiu, s'amministratzioni comunali fait scì ca nci at essi sa seletzioni po assumi a tempus determinau unu capu scuadra cun diploma de geometra o perito agràriu agrotècnicu e cun sa patenti B, unu motoseghista cun licentza de scola mèdia inferiori e patenti B, dus operajus edilis cualificaus cun licentza de scola mèdia inferiori e patenti B e ses operajus comunus cun licentza de scola mèdia inferiori. Is preguntas ant a podi lompi finas a su bintinoi de martzu duamillaedexiotu in su giassu de s'Enti, craramenti atrus informus. E custa fiat s'ùrtima noa po bosatrus, gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexeri torraus a intendi in is editzionis benidoras. Adiosu.